ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheˆ uiˍ la ve awˬ yanˇ gaˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, na yuˬ chehˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve G'uiˬsha ve awˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ chehˇ ngaˬ hui taˇ mvuhˇ hkawˇ la k'ai taˍ ve, taˇ mvuhˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkawˇ k'awꞈ e tehꞈ te lawˬ nyi, awˬ leh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ka tiꞈ te piˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw hk'aw lo awˬ leh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hpehꞈ ve yoˬ meh tehꞈ, hpu tuˬ taw chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ponˬ jaˇ tehꞈ, awˬ leh awˬ leh awˬ haꞈ pehnˇ tuˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leh g'a mawˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ laˇ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ suh g'a k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'e pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ lo awˬ pon ve hk'oˆ lo tuˬ la, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te yaꞈ peuˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ k'oˆ laˇ ve tehꞈ, hk'a na g'a hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ pon ceh. Yaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'a nawˬ kuiˬ ve maˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a, na maˇ g'a, dawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ suhˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo suhˍ hpeuꞈ suhˍ kehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ tawˇ hkawˇ kaˇ k'awꞈ leh awˬ hk'aw laˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ma hpu na g'a tuˬ, na g'a cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naꞈ awˬ htaꞈ hpaw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ tuˬ awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui beuꞈ aˉ leh, tawˆ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui g'a lo la ve, tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ Eˇliˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ gaˬ la htaˇ, Yoˇsehꞈ pa taw mvuhˇ naw ma g'a chehˇ taˍ ve. Yoˇsehꞈ suhˍ tuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ suhˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ suh laˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ tehˬ hpehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw dawˇ hk'aˬ hk'aw hkiˉ la ve, shaˍ teꞈ k'o shaˍ maˇ la ve le. Chi pa taw leh kawˆ a laˇ ve pa taw awˬ tehˬ hpehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw fawˉ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw to ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw nyiˇ nyi fawˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh lo G'uiˬsha ve chaw ceuˬ lawˬ hawˉ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw awˬ leh teˇ pawˆ Moˉseˍ ve awˬ lawn ngeh chaweh teˇ pawˆ k'oˆ taˍ-oˬ le. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw 46 g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ tehꞈ hpehꞈ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ peuˬ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ le hpehꞈ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ maˇ leuˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ mehˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh awˬ tehˬ hpehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw piˇ gaˇ ve chaw Moˉseˍ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yawˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ loˍ leh yawˇ puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca cawˬ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ fawˉ pehˍ piˇ chehˇ ve htaˇ, yaꞈ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ tawˆ pehˍ ve, yawˇ ga piˇ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Hk'e te maꞈ yaˇ ve htaꞈ tawˆ pehˍ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ chi ngaˬ hui ga laˇ paˍ lo te tehꞈ dawˇ laˇ piˇ, shawˍ piˇ leh, yawˇ hkawˇ na laˇ piˇ, yawˇ hkawˇ na laˇ piˇ tehꞈ dawˇ leh Moˉseˍ te ve kanˉ chi teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ yaꞈ la chehˇ ve a k'o mawˬ ve teˇ htaˇ k'awꞈ ga piˇ k'awꞈ ga hkanˍ piˇ leh, taˇ yaꞈ la k'oˆ mawˬ piˇ ve te leh k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ hk'e tawˆ pehˍ gaˇ ve laˇ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh, Moˉseˍ k'oˆ laˇ ve k'oˆ laˇ le. Faˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ tawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ laˇ ve, Oˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ hk'aw e, shehˆ nyi tawˇ hkawˇ, g'uˇ cuˇ hkui awˬ ti awˬ hk'aw yawˇ hk'aw e k'oˆ gaˇ ve a. Moˉseˍ ve a shaꞈ awˇ chi hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh yawˇ puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh ngaˬ cuˇ leh te tuˬ maˇ heˆ. Peuˬ ve a pa taw peuˬ taˉ ve a, peuˬ aˉ leh, mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ k'awꞈ hpaw ve teˇ htaˇ, Yeˍtaˍroˍ ve yaˇ miˇ a k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ te ve 40 hk'awꞈ, yawˬ hawˉ paˍ te ve, yawˬ hawˉ ve awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve, awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, oˇ htaˇ 40 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ htaˇ, 80 hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ le le, yawˇ yawˬ hawˉ ve hk'awꞈ laˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ 40 hk'awꞈ leuˉ taˍ sheˍ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ leh g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ga piˇ te piˇ ve chi G'uiˬsha ve kaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ leh maˇ hpehꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh g'a mawˬ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ chehˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ, cheuˬ jaˇ ve sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chaw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve, hpu shi cawˬ maˇ ve, aˉ yaˇ kaˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'e te dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh yawˇ g'uˇ suhˍ cheuˬ jaˇ uiˍ jaˇ ve shiˍ k'ai sheh k'ai paˍ maˇ heˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi gaˇ ve. Hk'aˬ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga ve awˬ hk'aw leh nawˬ maˇ heˆ, ngaˬ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Moˉseˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ dawˆ pehˍ, Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ shiˍ tawˆ ve g'a k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve, ga piˇ g'a ve chaw Moˉseˍ mehˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ la tuˬ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ tuˬ ve awˬ leh Moˉseˍ nawˬ maˇ heˆ, ngaˬ mehˍ, nawˬ geh chehˇ a ve tehꞈ chi htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw tawˆ k'ai ve Liꞈ hpu G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve Moˉseˍ, ngaˬ hui ve teꞈ chiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hk'a shuˍ le, ngaˬ hk'a te tuˬ le, ngaˬ hk'a te g'a leh g'a te g'a tuˬ le, nawˬ maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve chaw Moˉseˍ te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha te ve mehˍ tehꞈ chaw hk'aw lo tawˆ la ve. Chi ve yoˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, daꞈ ve sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Ngaˬ te g'a ve, ngaˬ puiˉ ve maˇ heˆ, ngaˬ chi mehˍ G'uiˬsha mehˍ k'oˆ ve chaw ve daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, cheuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, G'uiˬsha leuˉ tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ leh, ngaˬ puiˉ ngaˬ te g'a ve, G'uiˬsha te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi ma G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha mehˍ tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ te maˇ g'a, ngaˬ te tuˬ ve mehˍ tehꞈ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ga piˇ maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ a ve, ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve k'oˆ piˇ ve le. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ a ve te piˇ ve mehˍ, te g'a ve mehˍ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ shu htaꞈ ga piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o tehꞈ k'oˆ leh shiˍ leh na yuˬ ve na g'a ve chaw daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Moˉseˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ tuˬ ve nyi ma cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ maˇ loˍ. Ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a le, yawˇ dawˇ a ve hk'e le te maˇ g'a. Chi pa taw chi teˇ pawˆ lawˬ k'awꞈ k'ai leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Faˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la pa pehˇ htaˇ, ngaˬ taˇ te, ngaˬ taˇ te, ngaˬ taˇ loˇ, chi teˇ g'aˇ leuˉ k'oˆ leh Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, Moˉseˍ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˇ pa tuˬ ve htaꞈ ca ga piˇ ca te k'oˆ ve, ngaˬ maˇ te gaˇ, ngaˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ maˇ loˍ tehꞈ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ k'awꞈ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ maˇ heˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga piˇ gaˇ ve, ngaˬ awˬ nawˬ geh chehˇ ve G'uiˬsha maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˬ ve chaw ceuˬ g'a piˇ gaˇ ve tehꞈ, G'uiˬsha cawˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw hk'e, hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve loˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ ve kuiˬ awˬ hk'aw, bon kanˉ chi ve k'oˆ ve ngaˬ te gaˇ ve mehˆ ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ te gaˇ. Te a laˇ k'o, ngaˬ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ yawˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ keu ve G'uiˬsha loˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ te a k'oˆ ve chi hk'e le chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chi hk'e le chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, te tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui leuˉ tuˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te gaˇ. Ngaˬ hui maˇ te, shu te piˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ te gaˇ, shu te piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te k'awꞈ la ve maˇ g'a mawˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ Moˉseˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga kuˬ piˇ g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ga kuˬ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ sheh tawˆ la g'a ve chaw Moˉseˍ-oˬ, nawˬ te g'a ve maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ te g'a ve mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ hk'e te shiˍ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui te puiˉ a ve, ngaˬ hui cawˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui maˇ te g'a ve taˇ dawˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ geh lo chehˇ a ve piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ geh lo chehˇ a ve piˇ laˇ ve, oˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi nyi taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ aˉ yaˇ cawˬ ka paˉ uiˍ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Hk'a maˍ naˆ yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve k'o, oˇ ve shaˍ liꞈ mvuhˇ miˬ a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve pa taw, hk'a maˍ naˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ, hk'e le le hpehꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ hk'e leh, Moˉseˍ awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ maˇ loˍ. Daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ hpehꞈ ve law dawˇ leh nyi ma luˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ a yiˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh shiˍ tcuh chehˇ ve lehˬ, chi ve teˇ maˬ, chi ve teˇ maˬ Moˉseˍ na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve. Chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ na g'a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a mawˬ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ leh dawˇ ve chaw, Moˉseˍ awˬ cheuˬ jaˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw laˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ Moˉseˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˇ ceuˬ ngaˇ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hkawˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve le. Nawˬ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ la tuˬ ca te k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Moˉseˍ hpehꞈ k'oˆ le, Ngaˬ a shu le. ข้าพระองค์เป็นใคร Ngaˬ a shu le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ tawˆ la g'a tuˬ ve ngaˬ a shu le. Chaw uiˍ chaw mvuh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Moˉseˍ awˬ hk'e leh, Ngaˬ a shu le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh k'awꞈ ca dawˇ nyi k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Moˉseˍ a shu le. Eˇjiˇtuꞈ ve maꞈ daꞈ dawˆ pehˍ paˍ ve, chaw luˬ hkui lonˉ teˇ g'aˇ, chaw haiˬ lonˉ teˇ g'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ. Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ, chaw luˬ hkui lonˉ chaw haiˬ teˇ g'aˇ, Ngaˬ a shu le. G'uiˬsha Moˉseˍ leuˆ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ Moˉseˍ yawˇ chi hk'e k'awꞈ piˇ chehˇ ve, Nawˬ chaw luˬ hkui lonˉ hpehꞈ ve, nawˬ chaw haiˬ lonˉ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ nawˬ a yoˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ gaˇ ve tehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ g'awˬ hk'aˆ piˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la ve awˬ cheuˬ ve chaw maˇ heˆ, nawˬ daꞈ ve chaw maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ paˍ mehˍ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Moˉseˍ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw tawˇ chi hk'e k'awꞈ piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Moˉseˍ g'awˬ hk'aˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ awˬ cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ htaꞈ na nyi laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ ceh ca maˇ leh, leh yaꞈ na laˇ k'o, nawˬ ma ta pa taw ceh ceh laˬ ve, nawˬ ma ta leh G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ yaꞈ k'oˆ ve k'oˆ laˇ, ngaˬ Ngaˬ chi ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ chi ve chaw maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e maˇ g'a ve, tawˇ chaw tawˇ chi ve hkawˇ a, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ ve yawˇ na laˇ tuˬ le. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ. Ngaˬ maˇ chi loˬ tehꞈ, Moˉseˍ chi ceh k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ chi ma ma k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ k'oˆ piˇ, ngaˬ laˬ ve chaw hk'a leh, nawˬ hui a ca ga la tuˬ ngaˬ laˬ ve chaw hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ haꞈ tcuh laˇ ve mehˍ. Chi hk'e ceh k'oˆ piˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ haꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ha lehˬ ve k'o kawˇ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui yehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ maˇ a chi le. Ngaˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ heˆ ve, ngaˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ ve, ngaˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ a shu le. G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e k'o, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ k'ai, Moˉseˍ ve ngaˬ hui k'oˆ leh k'awꞈ la yaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui shu ca puiˉ te a leh yehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn mawˬ chehˇ Moˉseˍ, Moˉseˍ ngaˬ hui nyi ce, ngaˬ a shu le, ngaˬ awˬ hk'aw leh chaw luˬ kuiˬ lonˉ teˇ g'aˇ vaˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, nyi ma teˇ maˬ Moˉseˍ k'oˆ ve, ngaˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ liꞈ hpu kaꞈ henˇ ve ngaˬ chi ma maˇ shiˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw na laˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a vaˬ tehꞈ, G'uiˬsha Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ ve ce, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hu laˇ ve. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˇ puiˉ maˇ g'a, shu k'awꞈ na laˇ k'o hk'awꞈ maˇ g'a ve, hk'awꞈ maˇ g'a k'o maˇ puiˉ tiˉ jaˇ, sha pa taw shu k'oˆ maˍ maˇ g'a, maˇ haˉ yaꞈ k'aw maˇ te gaˇ k'oˆ a. G'uiˬsha hui gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ awˬ hk'aw leh venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ tcuh peu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ca k'oˆ mawˬ laˇ ve, chi hk'e ceh k'oˆ tuˬ ve ceh G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi, Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ Moˉseˍ ve. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, ngaˬ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ngaˬ hkawˇ a yonˍ laˇ tuˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ htaˇ leh, ngaˬ lehˬ yawˇ hui ga laˇ paˍ law tehꞈ ngaˬ yonˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ law, ngaˬ yonˍ laˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ awˬ k'awꞈ k'awꞈ te leh, ngaˬ chaw dawˇ pehˍ ve k'oˆ leh, Faˍrawˇ jawˇmawˇ ngaˬ dawˇ pehˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ htaˇ hk'a dehꞈ kaꞈ yawˇ ngaˬ te laˇ ve awˬ tehꞈ Moˉseˍ chi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ ve hkawˇ a yawˇ ca na laˇ tuˬ le. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha Moˉseˍ awˬ hk'aw henˇ maˍ piˇ ve, nawˬ ve laꞈ sheh a hawˇ hk'aˆ hui a, awˬ tawˆ a nyi, awˬ tawˆ a nyi teˇ htaˇ, hkeh tuꞈ laꞈ sheh hpehꞈ ve k'oˆ ve, hkeh tuꞈ laꞈ sheh hpehꞈ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ hkui leh awˬ tawˆ a nyi, teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ hkui leh awˬ tawˆ a nyi htaˇ, laꞈ sheh awˬ piˍ piˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ chi nawˬ laꞈ sheh hk'aˆ maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui caꞈ lonˉ a bawˇ sheˍ laˇ hk'aˇ suh shiˍ htaˇ k'oˆ hk'e jaˇ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha ngaˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aˆ maˇ cawˬ ve le. A juˇ hpu taˍ cawˬ ve, nawˬ ve juˇ hpu taˍ chi miˬ chaˇ hpehˇ ceh, miˬ chaˇ hpehˇ ceh taˇ loˬ hpehꞈ. Mehˬ tuˉ a k'aw yuˬ a mehˬ tuˉ a k'aw yuˬ a juˇ hpu taˍ lo hpehꞈ la ve. Awˬ ceuˬ awˬ heˆ chi ve teˇ hpaˍ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˍ loˬ tehꞈ G'uiˬsha maˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Moˉseˍ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te loˍ tuˬ le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ a shu hk'aˬ hk'e te na gaˇ tuˬ le. G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ mawˬ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ piˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh ngaˬ hui k'ai ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law k'o, awˬ heˆ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve leh piˇ a mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, teꞈ la nawˉ la tuˬ awˬ ti awˬ hk'aw maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve k'oˆ ve chi haˍ mehˍ. G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˇ mawˬ ve le, htawˇ hk'aˬ ve, htawˇ hk'aˬ ve le, laˇ mawˬ ve le. Oˇ hk'e mehˍ k'o anˇ tuˬ awˬ heˆ chi maˇ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw awˬ kaꞈ na G'uiˬsha geh laˬ ve mehˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ na, G'uiˬsha ve awˬ heˆ ngaˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ laˇ lawˬ laˇ ve pa taw leh naˬ ve na e la ve chi hk'e le ve k'o chi anˇ tuˬ mawˬ ve. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ haꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ maˍ piˇ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ yaw puiˉ Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ca nyi k'o, tawˇ tsuhꞈ ve chaw leh hehˉ ve, tawˇ yaw maˇ chi ve kaꞈ hk'e tawˇ yaw maˇ puiˉ. Ngaˬ maˇ te gaˇ, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ, ngaˬ tawˇ yaw maˇ chi tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e, G'uiˬsha Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ maˇ heˆ tawˇ yaw tuˬ ve, ngaˬ nawˬ geh chehˇ tawˇ yaw tuˬ ve, chaw yaˇ chaw htaꞈ hpehꞈ tcuh ve tawˇ yaw k'oˆ ve naˍ paw pawˇ tcuh ve naˍ paw kaˇ tcuh ve a shu ve, ngaˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ Moˉseˍ G'uiˬsha tawˇ chi hk'e yaw piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui tawˇ yaw maˇ puiˉ, tawˇ yaw maˇ chi ve, ngaˬ hui tawˇ yaw maˇ g'a chi a pa pa leh chi a lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ laˇ, mehˆ kaꞈ bon hkawˇ shiˉ kaˉ k'o law shiˉ law shu a ca k'oˆ piˇ tuˬ laˇ, maˇ hpehꞈ maˇ yaw gaˇ maˇ k'oˆ gaˇ, G'uiˬsha te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve g'a mawˬ. Ngaˬ chi teˇ ceuˬ Moˉseˍ G'uiˬsha k'awꞈ hpaˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve. Moˉseˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ a shu le, ngaˬ chaw tuˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'uˇ tuˬ a ve, shu ngaˬ htaꞈ na nyi laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ tuˬ le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha gu laˇ ve k'oˆ piˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ. Shu ngaˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha a tuˬ yawˬ heˆ ve htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ tawˇ yaw maˇ chi hk'e te ngaˬ shu a k'awꞈ ca yaw maˍ piˇ g'a tuˬ le. Taw yaw uiˉ maˇ yaw uiˉ, naˍ paw paw naˍ paw kaˇ ve ngaˬ te paˍ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ le, G'uiˬsha chi pa taw awˬ ceuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, hteˇ kaꞈ ngaˬ taˇ k'ai tcuh laˇ k'o, shu teˇ g'aˇ k'ai tcuh kanˉ chi ve teˇ maˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve chi teˇ maˬ le. Moˉseˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ. Nawˬ chi taw taw ve law k'o hk'e leh, awˬ hpu ve a yaˇ awˬ hpu ve kanˇ paˆ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˇ ve, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ venˇbaˆ a loˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hpu ve a yaˇ G'uiˬsha chi yawˇ venˇbaˆ a loˍ awˬ hk'aw lo. A ve viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ, uiˍ jaˇ cheuˬ jaˇ paw sha jaˇ hpu cawˬ jaˇ ve maˇ loˍ lawˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ maˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ, cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ, chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ hui a nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Htaˇ maˍ daˇ ve chaw le le. Yaꞈ hk'aˇ, a ma te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a ma te leh yawˇ hui te g'a ve le. Yawˇ hui G'uiˬsha chi aꞈ chi taˇ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui a yehˇ gaˇ ve le. Yawˇ hui awˬ to aꞈ piˇ ve a pa taw, yawˇ hui te ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ chi chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve le g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'awˇ tiˉ kuˬ laˇ leh, bon hkawˇ maˍ tcuh chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Cheuˬ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'awˇ tiˉ ca laˇ leh, bon maˍ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha loˍ ve ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw hk'aˇ ve teˇ taꞈ te chehˇ loˬ. Ngaˬ a shu le, teˇ hkui cuˇ yehˬ kaꞈ hiˉ yuˬ a ve maˇ heˆ, naꞈ pa shaˍ laꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ daꞈ ve chi teˇ g'aˇ ceh ve laˬ, ngaˬ hk'e te kanˉ chi te hpehꞈ ve le, taˇ k'oˆ chehˇ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ. Ngaˬ a shu le, a hk'e te shu ngaˬ yuˬ laˇ tuˬ le, shu ngaˬ na laˇ tuˬ le, taˇ dawˇ chehˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui leuˆ yuˬ laˇ k'o, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ maˇ yaw cheuˬ taˇ k'oˆ chehˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui leuˆ yuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ tcuh laˇ k'o chi ve hteˇ lehˬ leh laꞈ k'oˆ k'o, a ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ Moˉseˍ te le ngaˬ taˇ yehˇ shu teˇ g'aˇ te k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve, nawˬ loˍ ve hk'e le yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ te laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chi hk'e te chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te na yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ nyi chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ to chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha hui gaˇ G'uiˬsha loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, ngaˬ hui te gaˇ ve ceh ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui maˇ te gaˇ k'o ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh awˬ to chiˇ aꞈ leh k'oˆ ve chaw liꞈ hpu cawˇ yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ to piˇ laˇ ve leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ ve G'uiˬsha hui gaˇ leh, G'uiˬsha chi cawˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ leh kuˬ laˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te ve maˇ shiˍ daꞈ, yawˇ hui gaˇ ve kanˉ te tcuh gaˇ ve, nawˬ hpu shi cawˬ ve law k'o hpu shi taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ la. Nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve law k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve kanˉ, nawˬ tawˇ yaw hpfuhˇ ve tawˇ yaw ceuˬ law G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve yehˇ ve, nawˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ law k'o G'uiˬsha chi nawˬ haꞈ haˉ tehꞈ yehˇ leh yawˇ ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ k'o, G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shu yawˇ hui gaˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ law k'o, G'uiˬsha taˇ te mehˍ k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma daꞈ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi Moˉseˍ bawˬ hk'aˆ ve chi a pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon laꞈ chiˇ mvuh ve le, awˬ leh Moˉseˍ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'ai ve a pa taw leh, jaˇ ve Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ shiˍ ve lehˬ, Moˉseˍ te ve maˇ heˆ. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve G'uiˬsha, teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha te ve ngaˬ hui na g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chehˇ ve Moˉseˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma geh chehˇ a ve, nawˬ ngaˬ hui ma gaˬ laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui ma shiˍ k'oˍ sheh k'oˍ laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma cawˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh na yuˬ leh g'a te ve, Moˉseˍ le, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ k'o, teˇ g'aˇ le le te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ piˇ yehˇ k'oˆ a. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh nawˬ yehˇ piˇ taˍ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ mawˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Awˬ lawn ve awˬ maˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve, nawˬ huˆ gaˇ ve, nawˬ hk'e tcuh gaˇ ve, nawˬ kuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ taˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ miˬ la ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw mawˇ la ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a, ngaˬ hui awˬ to nawˬ htaꞈ shaꞈ chiˇ taˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve awˬ pon nawˬ ve teˇ g'aˇ le le chehˇ chehˇ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ, Awˬ pa G'uiˬsha. g'a k'oˆ lo hk'aˬ hk'e laˇ ve awˬ bon shiˍ, awˬ ha hpu hk'aw yawˇ daꞈ ve daꞈ leh chaw mawˬ daꞈ ve sheˍ, yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha pa taw ve laꞈ sha k'awꞈ